Tirena drie roko dif 20 IT Day fu Maart we bari suit ori baka wit nabja inineng fu na nationale zender fu giu ding nyunsu fu na day tapu yu nationale zender na zender di giu na vertrouw nanga na nyunsu na boskopu di yu abi fanodu. Serenang borimang di bondru ini na orga serenang chef kok asosiasi dati na ding top bormang nanga umang di subset na patu nanga na kukuru tewetak bori tori dan ding emek den klari fu tek prati na A Taste of the Caribbean nyang tori e teku drape stri bori stri mek moro suiti nyang nanga suite dringi na toernooi disi na stri disi fi wankaren sotu e hori Unifayari na in Miami, sobong in American Kondre. Differenti borimang nanga umang nanga smasang de na ina business, dan de emek den serif klari fusori, sang de abi na in den ondro anu. En fu begin nanga na pistori disi fu hoor den serif warang en fu begin hoor na sistema bong dan de hori wan fundraising be differenti soorten de appreciëren nanga makandra, maar ook te voetja wampching saka kong na ini na lade monitox tori wetaki zodat hij den sansane op vanodu, maar ook to de kosten sa de mus megi futek prati na toernooi disi den kang du den tori dati na ini na planta na ini torarica sobong den BDS de neti pe den smadi be dape be kanshi wan pisi fu sang den satek mi go na Amerika kondre. Different sort nyanyang nanga dringi san be chakong na doro pe de pristeri den san disi gi den sma sang ben de drape. Differenti soortu cocktails dringi so bung san meki nanga serna froktu so leki podosiri marcosa birambi na san sang uktu den besori san de mang meki. Na tim di o godapi ineng fu serenang sobung futek pratina A Taste of the Caribbean dan de nanga tuar fusma di o sorgu dati deng sortak serenang ja ook tu bormang nanga bor umande sankambori bon shuiti ma ook tu gusontu nyanyang gi yusking. Na bestuur fu na Suriname politiebond dat hangat tide de noyere noti fu deng sma sobong lanti roko anu fu deng sma sang denanga deng dena imroko makandra autoriteiten selek fa yuan karing tewe taki tapa pisi fu deng dong na tafra kenki prakseri fu sani fu de scoutmang nanga umang masra regilio eik tachimang fu na Suriname politiebond taki dan na bestuur kisi na opdrachti fu den memre fu na orga fu bengo na tafra nanga na ede fu na ministeria fu skoutu na taki sobune onderhandelen be mus begin na in april ini augustus fu na yari dipsa dan na orga disi benkanga wang paket tap tafra sang de wan city gi den skoutmang nanga umam. Nou, op deze aan de beetje kom boemboe na fesi na a herwaardering voor de scoutman nanga umam. Begin januari voor na jari disi dan na bond beschrifi wan briefi go na a minister voor memre na minister dat de be schrifi wan briefi kong ba en de be doen actie ba. Dus de EGPG voor na minister no vergeti dat bende na ini januari voor na jari disi. Na ini na pichi voor na minister na orga dan a betaki dati mek den gip chinso teng ete fu beseti na team sang bos dona tafra nanga na politie bond. Na tachimang fu na politie bond pichi moro fara dati dan de memere na ini wan ALV fu 12 maart dipsade den teka besroiti dati den noji regering of na ministeria ruimte moro fu dribi na taki disi go nanga baka. If na termijn fu eind maart sa, dan wodeng ohorwa ALV baka en na ALV disi o bepaal sa op sa.
Na politiebond te horen rekening ook toe nanga ding kindjes aan okong solek fawiere dat die nieuw minister okong dapso ministeria en if dat ode ook toe na systema na ministeria voor school dan de hoor rekening nanga na pistori dat ook toe. Na pistori sang de tak de hoor rekening nanga eng nadat die de no wan de tumsi of de no wan loon tumsi na fesi en ook toe no wan gi wan termijn Efu te wan nieuw minister ook kondape onteng na nieuw minister is moest voor ontvangding of onteng ande moest ontvangding. Dus dingen wacht die luku va natori dis o wakana ini den konteng. Na ministeria voor natuurlijke hulpbronnen en hasobong dan makandra na den trapatna leki ero ordening goudsector na staatsmijnbouwbedrijf Grasalco. Bureau Nationale Veiligheid nanga tratrawang demang dis nanga umanis wan roko na wan oplossing uyere na inde de samsa ook tu jatapu na nationale zender natori fu tapuripa dripada na ini na district Brokopondo pe na go to Euroko mananga ala sort jugu brokede nanga tratrasani sanka sorgu gi problema na ini na district ma ook tu gi libis ma libi. SD dat de man die zie na umanis don en de kinki prakseri fading ochawan oplossing kong na ini na pistori disi. Minister Regilio Dodson taki dati ding roko tranga fu chawan oplossing kong en afossan sa opsa na dati na heel roko na ini na go to main disi alasan o tapu dus no wama no ma roko dape moro en na ini na tapu fu na roko ding o suko fu orden alasan chasan kompoti tap na lini zodat hij wang duidelijk facide voor charen wakana in den konting. Ook toen na directeur voor Bureau Nationale Veiligheid missie Danielle Feira en taki dat hij na bureau die sorgu of die abi leki verantwoord na pisi voor veiligheid. Den schreef oroko tapu na pisi voor leveren bijdrage dat hij na veiligheid kon bakken. Masra het gaat die kang minister voor regionale ontwikkeling taki na abribi na in dialoog dus don taki kenki prakseri na makandra en broko go miti wan oplossing. Ook to Masra Sergio Akimboto, directeur voor Grasalco, daki dan Grasalco oyepi voor chari na rusko en solekva na denki pristeri dati den oluku voor gi na main disi na Grasalco dat Grasalco ap ai en luku dati alasan e waka na ini wang bongfasi. Na district commissaris ook to misi Kenya Pansa dan ataki a briti nanga na kenki prakseri di kong MP ook to mofo meki en taki dati den o roko gomiti wan oplossing. Na orde di muskong lek fa upichi dat ding man o sorgu dat na complete lamlegging dus activiteit no de ina pis continent moro dat na wan verantwoord die na ministerie fu NH nanga ordening goudsector teki wan dan des masandena ina kontre Euroko tapa goud main so boom de muskisa occasie ook toe voor de Euroko sanif ding en dat die rond bepalen san af zodat die de man kan doen den tori vrij maar ding okisi tapu na juist sitting na pichi voor ordening goudsector nanga NH. Na feti fu malaria fu sorgu dat ik ba helemaal na in wikondre dan in wang sernang be abe prakseri dat tanga 2020 helemaal ube wani dat malaria srefi niet eens wangs mamoro bemus a problema no so kis malaria na in wikondre. Na prakseri disi fu sernang dan toch ete ay sande di sorgu gi problema dat a prakseri dis no man kong lek fa upramis wisrefi fu seide omdat ya bisma di ek moto fu doro sei kondre kong nanga na malaria ina kondre en de man dis e de feni moro furu tapo den go to veld. Fu sorgu dat ina idee wakago doro be yuki begin tide fu gis maleri en desma dis na desma sa evroko san de actief tapu den go to veld. Desma dis sekis leri fu sorgu dat den sabi en den kon verstaan of de man sheng in wang furkufasi
te wansma abi malaria en dat hij den kan do alasane ma fu ginas medicina yepi en feti na siki disi. Nanga ala di sorry dat hij malaria no de so furu moro in sanang ay sorry taki dan na pisifu sma di abeng dan e kon ina kondre dat e galoch to wel. Missie Helene Hiwat, Amarabasi fu afdeling fu BUG charanen fu entomologie, dan een chara pistori diskong na facing. Tangano dan den edu alas fasi fu sorgu dat den gidensma de juiste fasi fu yepifeti malaria tapu den go to veld en ja Euroko en desa sorgu taki den do na pistori dis morofara. Malaria dan na wafding sikisa ekong morofuru na ini den go to main de kleinschalige goudmijnen zullen van de kari in Bakratongo en ekong morofuru na mang nanga umang vanaf 18 tegomiti 16 jari. Naga dis boskopo lobby konremang wi doronak ba fu union suwel wo baron suit odi bakatide en winsu alamala wan suit neti morofara. Tamara dan ot napjabaka fugiyu den nyonso utamu.